Yalomuni dabedabe ena yakavi nikua. Au sa vakamasuti iko ena vuku ni luvequ o Onesimo, o koya kau sa vakatubura niu sa vesu tu. Koya sa sega ni yaga e liu vei iko, ia sa qai yaga vei iko, vei au tale ga. I appeal to you to show kindness to my child Onesimus. I became his father in faith while here in prison. Vesu toka o Paula, qai yaco mai e dua na cauravou qo. Cauravou qo e bobula, bobula, qai dro mai kea. Qai mai sota vata kei Paula ni vesu tu, qai veisau na nona bula. Nona ivola qai vola tiko qo me kauta lesu tale vei Filimoni, koya na nona master, koya na nona turaga, koya e voli koya me lai bobula tu, me lesu tale kina o Onesimo. Mai na bobula ki na italatala ni Kalou. Mai na bobula ki na italatala ni Kalou. Na Kalou dau veilaveti. Tabagone, mai na itutu ni bula o tiko kina qori, rawa ni laveti tiko na Kalou. Vakasausau mada i kea. Mai na bobula, lai talatala sara o Onesimo. Talatala, oqo e talatala, o koya lai talatala. Lai sota tu kei Paula mai valeniveivesu. Rawa ni veisautaki iko na Kalou. Turaga ni ovisa tiko qo, dau mateni sara tu ga. Dau mateni sara tu ga. Ena loma sara ga ni nona tu ena public bar. Toka na mena bilo ni bia. Tui keri, au sa vakacacana na noqu vuvale. Au sa sega ni vinakati iko, au sa lako. Sa veisau sara ga. Vakasausau mada i kea. E ya na ka e rawa ni cakava na Kalou vei iko, tabagone. E dua na cauravou qai tukuni yalo e dua na veivakalotutaki ni keirau a sota ena Siga Tabu, bogi ni Lotulevu, youth vata qo, a soli bula kina ni high sara tu ga ena marijuana. High sara tu ga, qai soli bula ena bogi ni youth night. Siga Tabu keirau sota, talatala, au sa soli bula, au dau kana marijuana. Au dau volitaki marijuana. Dua na dealer levu na wasewase qo. So na nona gone a mai stage boys tu. So ratou tiko qo. Ira dau kana marijuana vata tu, ratou na stage boys qo. Sa biu na marijuana, sa tu qo. Sa veisau. Koya dau volivolitaki. Sa veisau. Tukuna o koya, au sa vakama kece vakadua, talatala. Na noqu ka ni volivolitaki marijuana, au sa vakama. Siga Moniti, ya na siga Lotulevu, Siga Tabu. Sa tukuna kina vei au. Siga Moniti, toso na veivakalotutaki Davuilevu. Qai tukuni yalo o koya na Lotulevu, tukuna o koya, Moniti, dua tale solia vei au e dua na tibi marijuana meu kania. Au tukuna vua, sa dei ni manumanu vei au. E rawa ni cakava o Jisu na veisau ya vei iko. Tabagone, qo e dua na ivesu levu ena gauna qo, na waigaga ni veivakamatenitaki. O ni na raica, pepa, TV, retio, na kaukauwa ni waigaga sa tu qo, sa vakadomobula. Rawa ni sereki iko. Rawa ni sereki iko. E au dropouts. Dropouts. Au expel mai koronivuli, expel sara ga mai koronivuli. I'm here. Secretary of Evangelism of the Methodist Church in Fiji. Dropouts. Rawa ni cakava na Kalou na veisau ya. Rawa ni cakava vei iko. Savenaca, qito tu mai Australia. Savenaca, qito tu mai Australia. Mai Niusiladi. Mesulame, qito tu mai Australia. Tuere, koya e mataivalu. Playmaker sara tu ga ni mataivalu. Senimili, laga sara wavoki tu mai Niusiladi, Australia. Qai cakava na Kalou e dua na veisau vei iratou, ratou sa mai vakayagataki tu qo ena lotu nei Jisu. Yes, he can do it. Rawa ni cakava na Kalou vei iko, tabagone, me veisautaki iko. Raici ira na gone tu qo mai Korotogo, raici ira tu qo. Mai dua na macawa ni timi ya, era sa via toso sara ga. Na leqa wale ga ni sa sega, lailai na transport era sega ni lako mai kina. Sa gu, sivia na 500, nodratou ivodovodo. Ni dua sa sota kei Jisu, sa kamikamica o Jisu, sa mamada o vuravura kei na ka kece ga. Sureta mada me ra meke tale nikua, au sa sereki. Korotogo, Stage Boys, masu ga, cuva vei Jisu.